Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha siza nombako ophuma phaa kwilegend eqela leKaizer Chiefs uDavid Khaname, ephendula ke phaa intethe ethe yathethwa phaa nguDaniel Cardoso malunga neqela ke leKaizer Chiefs, umfana omdala apho kuCardoso bebeka ke izityholo sithi Kaizer Chiefs ke abadlali abaninzi kule 7 years ebekuKaizer Chiefs ke abadlali abaninzi bebebheka phaa etrainingini ke bephantsi kwempembelezo zotywala, futhi ke loo nto ibingaselwa ngqalelo. Waphinda umfana omdala ekhalaza into yokubana iKaizer Chiefs ke ibisayina abadlali abangekho mgangathweni, yiyo laa nto ke iKaizer Chiefs ibingenzi kakuhle kule 7 years ke epha uKaizer Chiefs. Asitsho kumfana omdala sithi ke zinintsi ke izinto ke ebezingekho right azibonileyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kodwa ke uKhanameya uthi ngeke le nto ithethwa nguDaniel Cardoso akafuni ukuyimamela. Uthi uCardoso njenge-senior player phaa kwiqela leKaizer Chiefs ezaa zinto kwakumele uba ke uzilungisile, benalo ilungelo lokuzilungisa kule 7 years ke ebephaa uKaizer Chiefs, benalo ilungelo lokuhlala nabadlali bebabona into yokubana bangena etrainingini ke bephantsi kwempembelezo zotywala, athethe nabo, ebenalo ilungelo lokubana ke acebise phaa naphaa. Hayi into yokubana azothi xa ethe waphuma uKaizer Chiefs abe nomlomo ahambe ethetha ke izinto ke ezinje ngeKaizer Chiefs, uthi loo nto yena akanokwazi ukuyingqina ngoba ke uyithetha ngexesha elirongo lokubana sele ephumile kwiqela leKaizer Chiefs, kanti kumele uba ke ezi zinto zenze esephaa ngaphakathi ke kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi uKhanamea ke yena xa ibona ngolu hlobo enza ngayo uCardoso, uthi ubona enobuntwana phakathi, uthi ubona njengomntu onomsindo njengoba ekhutshwe liqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala ngumlomo ophuma phaa ke kuDavid Khanamea, gxeka ke intetho ethe yaphuma phaa kuDaniel Cardoso. Kwengeza ke kuwe ke wena Khanamea, uDaniel Cardoso umfana omdala noko le ndlela athethe ngayo ewe ayikho ntle futhi ke ayikho right umfana omdala, ngoba ekugqibeleni ke naye ngomnye wabantu ke abathe bayibethisa kakhulu iKaizer Chiefs. Sizufihla amakhuba kulinywa abaphulaphuli ke uDaniel Cardoso benegalelo elikhulu phaa kwiKaizer Chiefs ekuyibethiseni, futhi ke umfana omdala bekumele uba ke yeyona nto ke athe wathetha ngayo phaa ebantwini kooma-social media, atsho athi sisizathu sokubana ke abe iKaizer Chiefs uyibethisa ngolaa hlobo phaa ngasemva kwidefender Kaizer Chiefs bisisenziwa yintoni, ngoba ke ngomnye ke wee-defenders ezenze iKaizer Chiefs ibe kwesi simo, ngomnye wee-defenders ezenze ooItumeleng Khune babe ke bahlelwa zii-performance, ngomnye wee-defenders ke ezenze into yokubana ooDaniel Akpeyi babe ke bahlale ebhentshini, nguye uDaniel Cardoso, ngoba nguyena yena umfana omdala ke noko ebengenzi kakuhle phaa kwidefender Kaizer Chiefs, ingakumbi ke defender noEric Mathoho ebembethise kakhulu Mathoho phaa uDaniel Cardoso. Zizinto ekumele uba ke ezo kuzithethile kathi ke njengoba ndinguCardoso isizathu sokubana iKaizer Chiefs ke ndiyibethise ngolu hlobo kwakuthe kuthe hayi le umfana omdala athe wayithetha, noko Cardoso iKaizer Chiefs ayenze ngaphutha ngokuchitha umfana omdala, iKaizer Chiefs yenze into erayithi, uyozifumanela ke enye itim apho kuzophinda khona ke uqalise ulande ke ifomu yakho mfana omdala. Nani ke baphulaphuli ngake ningene nisho okubana ke niva njani ngale ntetha kaDaniel Cardoso, ngale ntetha kaDavid Khaname apho kagxeka khona ke uDaniel Cardoso. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.